Urajegera. Jewe rero, kubera nabaye umukuru w'inama nkenguzamateka, Abanyabujumbura barigeze kuvuga kugomba kuvyina ngo ko agiye Igitega, ngo turatwega aka ntagenda siko. Je ndababwiye, nari ngaha mu Ngagara umunsi nagendera Ingagara, ni nagenda bababwiye nti: "Mwebwe ibi bintu muza muravuga ngo mushigikiwe n'abakuru mu gutera akajagari, abo bakuru bafise manda, bavuyeho tuca tubiconjuga verbe." Nene vyagenze uko. Kirazira kuzavuga haji umuntu mukuru ni itegeko. Ikintu ca mbere uzokwishimikiza, nuzokwishimikize Doriane hajya ngo ajeje communication, ngo ni mu SN. Oya, si manda nayo nyene naho idahera turamuconjuga verbe, hari ingorane iriho. Ugomba gukomera, ishimikiza itegeko. Ugomba gukomera ni itegeko. Nta muntu n'umwe, naho yoba ari general ku rwego rwo hejuru, bamukuye reka ntasubira kuba umukuru. Nicyo gituma dusaba rero abantu gushira cyane imbere itegeko kugira yikingire.